Leshele 2 11. Ampeu no isü sholoe, kishi püzü no ye ivilo, no naghuto aghau toi yeuvelo, kughengu kighikilami no zümoi ke lono, kivimi veqhini ye pano süzü piqeluvai, eno pano piji mijipe auvai. Kughono kuchou bokha ipo pini veni keno, kivimi lakhi ye kiumu shimla ke ipi pini kea. Ampeu ye pa chineki kimthe lo ani, pa küka lakhi ye kungugha lo ani. Pa ye timi nuliqo jukto acheni, eno panongu no kiu shikeno ithi acheni. Ampeu no achipiu shichekemi ngo, kighikilami lheju cheni. Pa ngulo kümtsü no ayeza hekkhami mithi cheni. Kighikilami shou pano ami küiqü ngo, ami chu ghukhi puku cheni. Piti püza keu mulhu pesü panoqo saje shitsü cheni. Ampeu ye ami kucho ke, eno akümla kivi shikeu kimiye cheni. Khuno tipaqo shicheni keno, pa zülo xulu nani.